Good evening to all my friends, Facebook Live में सबको नमस्ते। कल गरिया पूजा के अवसर में मैं आप सबको बोलता हूँ कि दुश्मनी छोड़ो, भाई भाई से हाथ मिलाओ, dopha को सामने रखो और प्लीज़ फाइट मत करो। ये सब चीज़ से किसी का फ़ायदा नहीं होता है, ये सब चीज़ से हम सब का नुकसान होता है। Khulumkha, joto rangchakni takhuk tai bukhuk chwrwngno norok nai tongo Notice Live Tripura channel no. Politics khlaikha hinkhe bulai mano, politics khlaikha hinkhe lukurokno domki riwi mano, politics khlaikha hinkhe lukurokni nok hukrokno swbai sukrubui khlai mano. Politics khlaikha hinkhe no, politics thwnglaikha hinkhe no, tini tongkosong tongnai lukurok phan thonlaiwi, wa mosom laiwi, kaisani yakhai kaisani nok hukrokno swbai sukrubui khlai laimani. Belai kheno o mangpili tabuk social media o nukjagwi tongo. Lai thangnai 17 tarik TTAADC ni chongmarini lejar paimani yagulo phiya koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwbangma kwrwng kwrwng jagao no lukurokni nok hukrok baksa baksani swbai sukrubui belai kheno digi sigi khlaiwi tongnani nok kwrwi khlaiwi omo hai khe tini khlalai tongmani o mangpili belai kheno nukjagwi tongo. Phiya hasteni lukurok jara tong kosong tongnai Tiprasarok o politics tamo abo kaham khe bujiyani bagwi, o politics tamno hin abono saimayani bagwi tini politics khlaikha hinkhe no bono yakhe bono tei bono yakhe bono dum kiri lainani, wala lainani, lama kasui bulainani, tei baksa baksano no sikiri sokro khlainani, tei baksa baksani nok nukhungni puntok soklai chalainani, phiyaba abo jotono politics ni bisingtwino tini khopjagwi tongo. Phiya o politics tamno hin, o politics tamo abo hasteni tongkosong tongnai jara Tiprasarok phiya baksa sawi manya, baksa ba sawi mano. O politics tamo, politics tamo no hin abo saimayani bagwino tini Tiprasa tong kosong tongnai lukurok tini thamchi kalaiwi, joli laiwi, takhuk bai takhukno tini bula laiwi, nok huk swbai sukrup khlai laiwi, omo hai Tiprasa kiching Tiprasani bisingono tini nukjagwi tongo. Hasteni tongkosong tongnai lukurok hinkhe o politics no twi mangno tini bulainai, swprak lainai, silai bai koklainai, pistol bai koklainai, tir ba dukhung bai koklainai, guliyar bai koklainai, tei omo hai koknani sujuk maya hinkhe bini rubber bagano tamphai rinai, tei bibinno manwi khwnwino nosto khlai rinai. Abo jotono politics no bujiyani bagwi politics khlaikha hinkhe kaisani rubber bagano tanwi mano. Politics khlaikha hinkhe kaisani mal matano thangwi sekprowi, sikiri sokro khlaiwi chawi mano. Phiyaba hasteo omo hai kwrwng kwrwng thaiono tini o koktwmarok achaiwi tongo. Tiprasarok politics no kaham khe sawi mayani bagwino tini kwbangma jagao tini tongkosong tongnai lukurokni nok hukrok tini deraui tongo. Tei baksa baksa tini nogo ma tongya, tini kiri korok khlaiwi kharwi ma tonglaio. O nini tini phan tongo hwnwi, o nini tini power tongo hwnwi, o nini tini shokti tongo hwnwi, o nini tini dol tongo hwnwi, tei kaisani, tei kaisano thangwi attack khainani, tei kaisani nukhungo thangwi swbai sukrubui khlainani, phiyaba abo belai kheno chaya tei belai kheno hamya. Mokol bwskango kwlaimani nukjago. Politics tini bo kwrwi, khwna bo kwrwi. Ha, nini power tini tongo, khwna kwrwi phano wngwi mano. Nini dol tini tongo, khwna kwrwi phano wng mano. Obo wngkha politics ni character, politics ni tongdal. Aboni bagwi hasteni joto rangchakni takhuk tei bukhuk song politics khlaimani tei politics thwnglaimani abo bulai toklai wnglainani bagwi ya. Kaisano kaisa domki rinani bagwi ya. Kaisano kaisano thangwi sikiri sokro khlainani ya. Politics wngkha kamio, kamino develop khainani. Kamino bahai khe chabwi twlangmanani. Kamino bahai khe naithok khlai twlangmanani. Omo se wngna nangnai politics ni bisingtwi. Phiyaba besirbagno tini hasteo nukjagwi tongo. Politics thwnglaikha hinkhe, politics khlaikha hinkhe no ang kwchak, ang kuphur, ang Congress, ang CPM, ang BJP, tei ang Tipra Motha. Omo hai khe bibek sristi wnglai thalaio. Tamni hinkhe politics ni bisingtwi tamo khe para kamino develop khlaiwi twlangwi thangnani. Tamo khe teibo takhuk bai takhukno kaham khe motha sakai chobwi twlang thangnani. Omo hai uansukmung khorogo nahanani khaidi. Politics khlaimani abo bulainani ya. Rajniti khlaimani abo tei kaisa borokno thangwi attack khlainani ya. Phiya politics hai khe bo rajniti khlaimani wngkha lukurokno kaham khe chabwi twinani, lukurokno kaham khlainani. Para amchaio tamo nang, tamo crisis wngwi tong, obono se rutuk rutugwi kaham khlainani, naithok khlainani. Omo hai khe se politics ni bisingtwi thwngwi thangnani nangnai. Tini ani bodol pass wngkha hinkhe no tei kaisa borokno attack khlainani. Ani dol tini kwplai wngkha hinwi tei kaisa ni nukhungno thangwi swbai sukrub khlainani. Phiyaba abo belai kheno tomung sitra tei belai kheno abo hamya lama. Politics tini bo tongo, khwna bo kwrwi. Ha, nini logi tini dol tongo, khwna phano dol kagwi thangmano. Lai thangnai sal kisisa swkang norok jotono o mangpili rokno social media o nukbai khwna. Khoroksa boyoskor borom gwnang EM Ananto Debbarma bwskangni TTADC chongmarini swkang bo Tipra Mothano hamjakya hinwi bubagrano doka riwi BJP o thangwi join rimani. Phiyaba miya haino hai, miya haino hai tei waisa bubagrani yakung tolao phaiwi kiphilwi phaikha. Bubagrano sorry sankha. Bubagra, sorry. Ang tei waisa nini arono aro kiphilwi phaiphikha hinwi. Hingke rangchakni takhuk tai bukhuk song uansugwi naidi. Politics wngkha obo haino wngnai. Tini neta rok, montri rok, borok tini borok kulainai, borok borok tini sejalainai, borok borok, borok borok kok hamya salainai, phiyaba borokno swrwngwi, borokni talno naiwi nwng sadharon public rok, para amchaio tongnai rok tini omo hai bongni kokno khwnawi nwng bai angno tini chakor sulaiwi, pistol sulaiwi, silai koklaiwi tongkha hinkhe. Phiyaba o neta montri rok khoti wnglak, o neta montri, montri tongnai. Phiyaba nini nukhung tei ani nukhung, nini life ani life se tini hamya lamao thanglainai. Aboni bagwi ang norokno paithago o kokno sanani muchungo. Netarok tini sejawi kok salainai, bini party bai bini party, bini party bai bini party twi boi walai solai wnglainai no. Phiyaba jonogon sadharanto public rok borokni o cheherano naiwi, borokni o tongmungno naiwi norok kebono dhumki sumki, kebono majra benani norok ta naidi. Tamni hinkhe abo belai kheno chini somajo tei chini dophani bisingo teibo tam hwnai, hamya sitranai tei thansani boyar abo belai kheno sitrai thanai. Aboni bagwino rangchakni takhuk tei bukhuk song chwng uansuknani nangnai tei kaham khe saimanani nangnai. Politics tamno hin tei politics ni ortho tamo? Abo kaham khe siya hinkhe, kaham khe saimaya hinkhe, phiyaba nini life tei ani life belai kheno deramung kotormao thangwi kwlainai. Haikhe aswk sawino paithago jotonono haino hai tei waisa ani khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk songrokno norokno khulumung tei hambai. yapharo.